Qhov no na. Koj niam li Nais Neeb, koj los tim no, koj sawv los tim no na, hnub no yog wb hnub na. Qhov no mas kuv hais los rau nej cov ua neej ua tsav, lo lus no tej zaum nej yuav xav hais tias kuv ua los ntawm no, los ntawm no na, los tom no na, koj tsis pom kuv li. Sawv no, sawv no, hnub no kuv yuav hais ob peb lo lus. Qhov kuv hais lo lus no mas kuv yuav hais saib tsis taus nej ua neej ua tsav lawv thiaj hais lus mos mos no na, kuv yeej saib taus. Tab sis peb keeb kwm kuv ib tug txiv ntxawm hu ua Soob Ntxawg no yog yuav pab neej tsa Hmoob Muas no thiab. Ces yawg yeej hais li kuv hais no, ces nkawd dhau lawm, tus phauj thiab tus txiv ntxawm nkawd dhau lawm. Yog no mas hnub no yog ua txog keeb kwm ces kuv xav kom qhov keeb kwm no txhob ploj thiab, es ho ua ntxiv mus, es kom tau ib qho keeb kwm no rau peb, rau kuv phaj no na. Ces kuv thiaj li hais lo lus no mas qhov no yog ib qho keeb kwm rau peb cov Hmoob Xyooj thiab cov Hmoob Muas no. Mas peb tus txiv ntxawm no mas peb tas peb pab Hmoob Xyooj yeej muab hais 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 los txog niaj hnub no no na. Ces no qhov no yog qhov keeb kwm ces kuv thiaj yuav tau hais ib lo lus ua keeb kwm li no na, nej txhob xav li cas na, ces yeej muaj li ntawd tiag tiag na. Ces nej ho xav tias yog los sawv daws ho coj mus xyaum thiab, ho yog tias nej ho tsis nyiam cov lus no los tsis ua cas na. Ces qhov no tig rau sab pem no. Ua no na, tiag tiag mas wb yog txhais yog vauv, yeej tsis yog lub luag wb yuav los ua txoj hauj lwm no. Tiam sis mas yog los Liaj Txoov los kuj yog nws ua tus hu plig kheej ces hnub no yog hnub uas peb ua txog peb pog thiab peb yawg keeb kwm yawg Xaiv Kuam, nws nom hu ua yawg Ntsuab Vaj, yawg Zam Vas lawv keeb kwm peb hais txog lawm na. Ces yog no cov kev txwj kev laus cov xib hwb muaj coob muaj ntau nyob saum no pawg lug lawv yog cov txawj na, kuv mas kuv yog tus tsis txawj rau qhov tias kuv tsis tau kawm zaum tsaws kawm ib tug xib hwb los kuv tsuas kuv txiv kawm ntawm kuv txiv me ntsis xwb. Ces lawv cov zaum pawg lug no thiaj yog cov txawj yog kev txwj kev laus, yog cov txawj. Tab sis mas ua cas tsev Hmoob Lauj ho tsis thov no na? Ces cov tsev Hmoob Lauj cia li ho los thov kuv no na. Ces kuv twb tig xam thoob plaws, yeej muaj cov kev txwj laus neeg tseem ceeb nyob tuaj zaum saum no, cov xib hwb txawj txawj yeej nyob saum no, tab sis mas cov cas tsev Hmoob Lauj ho tsis thov, ces ho los thov kuv ces kuv thiaj xam tas ces kuv thiaj xav hais tias tej zaum yog peb cov laus yawg Xaiv Kuam, yawg Ntsuab Vaj, yawg Nom Huas thiab yawg Zam Vas lawv yuav tso lub hwj chim los rau wb, ces thiaj yuav tau ua txoj hauj lwm no tias mas yeej yuav tsum yog uas ib tug txawj neeb los ua mas thiaj li. Tiam sis kuv hais rau nej cov ua neej ua tsav, nyob li uas txiv Xaiv Ntxawm Xaiv, txiv Txiaj Xwm, ob tug Ntxawm Txiaj Xwm, Ntxawm Txooj Vaj, Ntxawm Ntxoov Pov, txiv Nuj Vam nej, Ntxawm Nuj Vam, los mus rau tag nrho nej sawv daws. Ces nej, kuv yog ib tug uas tsis nyiam ua neeb tshaj plaws na.